Baiklah teman-teman, kami akan membuat abon ikan. Di sini sudah tersedia ikannya. Jadi untuk mencucinya, mari kita cuci dengan air bersih dan kita buka. Baiklah, cuci ikannya dengan sebelum mencuci ikan, mari kita cuci tangan terlebih dahulu. Baru kita cuci ikannya dengan air bersih. Nah, cuci ikannya hingga bersih dan buang airnya. Oke guys, sekarang kita akan mengisi panci ini dengan seperempat air aja, mau usah banyak-banyak. Oke, cukup. Berikutnya akan saya serahkan kepada Gilbert. Udah, Ketiga, kita akan mengukus ikannya. Setelah itu tutup dan hidupkan kompornya. Sudah, setelah itu tugasnya akan saya serahkan. Selagi menunggu ikannya matang, kita masukkan bumbu-bumbunya dulu. Di sini ada 3 cabai merah, terus ada 5 bawang merah, 3 bawang putih, dan di sini serai secukupnya dimasukkan. Kemiri 2 buah, ketumbar setengah sendok makan, dan di sini ada bumbu kunyit setengah sendok makan juga. Ini ada lengkuas yang sudah digeprek dan jahe juga. Setelah itu masukkan gula secukupnya. Terus masukkan air secukupnya untuk memblender. Halusnya sudah halus, jadi kita sekarang matiinnya. Jadi setelah 15 menit kita angkat ikan tunanya dan selanjutnya disuir-suir. Kita akan menumis bumbu halus ini ke dalam itu. Ya, kita akan menuangnya. Tumpah. Ya, kita sekarang menumisnya ya. Lalu ketika sang bumbunya sudah matang dan wanginya sudah tercium, kita masukin santan. Kita masukin santannya. Lalu kita masukin gula. Serta daun-daunan yang tadi kita siapkan pertama. Kita aduk sampai matang.
Kita sekarang menyuir-nyuir ikannya. Sekarang kita masukkan garam ke dalam bumbu halusnya. Dah. Lalu kita aduk lagi. Selanjutnya kita masukkan ikan yang sudah disuir-suir tadi. Sambil diaduk terus-menerus. Kita ini menumisnya sampai si tunanya berwarna kecoklatan. Ini kayaknya sebentar lagi mau matang. Oke. Matang. Kita tinggal nunggu keringnya aja sampai dia kecoklatan. Ini sudah matang ya, hampir matang. Kita tinggal nunggu sebentar lagi, sekitar 3 atau 2 menit lagi. Ya teman-teman, ini abonnya sudah matang ya. Kita tinggal masukkannya ke tempat atau ke sebuah wadah, ke Tupperware.